ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya ngay maray, nakasagana kakadeng. Ay win mare. Basta inton bigat, agkita tayo di paradaan. Wen, jak nalipatan dayta asaritaan ta. Laglagi pa maray, dua talaang. Wen nga rod, dua talaan. Nasken asaan amaamuan ni Marito yang amapantagbuya inton bigat iti sinay. Di ka di madanagan, Marikwanang. Saan nanto amaamuan? Apay, anyaya ti imay imbaga ni kagawad ko nang. Awan. Ura kaila imadayo nagtungtung. Siyempre nagpariir kami lang met ijerwar. Kurang adamanan sikretyo. Tila ibagbagam met dita, Inteng. O supay ayat sikri-sikret ita. Iramandak ba ada plano yo? Ay, awan plano, May. Iso nga agulimak kalat taditan. Ay namare, imo na kamat gaya man diti paradaan. Uy maray, tapno makalugan ta adagaws. Ay naglibasakit. Nakaturog sapay ni Marito yang anya. Wen siguro, ay masapul asaan na amaamuan nga agpailit ha. Ay, guraan na taday jay, numamuan na at ita insuraw. Wen ay saan nasaya at akadwa day jay? Iso asaan tan akadwa nga agbuya iti sine. Talaga asaan, Maray. Malagip mo tinao di apanagbuya tayo iti sine. Ay wen ay na, kastalaunay abain ko, Mare. Tanagpig sa ti panagkatawa na. Agsangit pa'y kunam kidi, Ay, ti permay nakababain. Pukaw. Kauwang nga, Rod. Iso tapno natal na ti panagbuyata. Saan tan nga ay ayaban? Ita nga Rodin aglugan dita nakapila tricycle. Wen may kang aglugan si Kati driver. Katuan, nana. Ala, aglugan kayo. Umay kayo gayam agbuya iti sinay. Nadagdamagkan ka, di mo ibagbaga tinapanan may wan. Ha? Apay nga kagawad. Sekreto ka din na ito'y alakad yaw. Wan, linibasan mi nga raod ni Marito yang. Ay, sumot lagayam asan yu akadwa. Ala, adto'y nga rodan ti pliti may. Tanay, mangrugin san ti pelikula. Ay, adda discount yaw, ta senior kayo. Ay, nagmayataon. Dagiti daduma. Di dakam ikan iti discount. Ay, susmaray. Nagsipngat dito unag ti pagsinyan. Si Kamot Marikwanang. Kasla first time mo asumrag iti pagsinyan. Kaslasan mo't nasipngat iti naudi nga imay tanang buya. Uray ide, nasipngat mo't laeng. Pagtugawan tangay. Ay kat, dito'y tan-asangwanan, Maray. Nasakit ti ulok dito'y sangwanan, Maray. Iti langan likod. Jak nga rod mo't makita unay no ijay likod ti pagtugawan ta. Iso dito'y tan-sangwanan. Ay, Maray, makasangsangit akmatan. Ha? Apay? Makapasangit mo't day tapili ko la. Agbirok tapay iti pagtugawan ta. Tainton madamdamakan nga agsangit. Ayan na nga, jay ginatang mo abagas kan sardinas, badaw. Awan, nakarikap di tersina ni Marikwanang. Nakarikap? Itaman pa'y nakarikap. Di naman laimbagbaga magtapno gimatang akpay kuma. Mapanak ko magumatang iji sa bali at tersina. Ang kurang mo dahito inted mo nga igatang kaw. Isu nga raud nga ijay tersina ni Marikwanang ti paggatangaan. Tamatawaran dagiti lako na. Ay punay ka tay. Nagdakkel ngayon ti itawar mo.
no saan na apatawaran. Utangag, jida duma. Ay, napanan nga taaya ni Mari Kwanang. Adamagam kanya ngay. Ay, pagutangak nga ta iti bagas. Ay, saan mo man adamagan kanyak na kita? Ta saan ko amasumbatan? Nagmayat mo, titutugawan ni Kapitan ijay paraangan da. Ay, dayta. Isaw, tirumbang amapan mo pagutangan. Saan nga ta nakababay? Apay ko maan nakababay ngay. Iso nga rin na nagbalin na kapitan, tapno at pagutangan. Kaya't mo asawan, mapanak umutang kan kwa na. Kit asino pa'y kumangay tinaskin nga asit gam no saan nga isaw. Kasla kababain samag. Si kapay mo tagbayin. Dahil ta nagpuskol arupan. Sa bagay mo't kit di Kapitan, Apay, Mari. adda ka din ni Maribanang. Umayak kumaumutang iti bagasyaw. Urayag ka ron ta agluto. Kurak ano napanakikaro ba, ili balayo. Awan mo, Kapitan. No makitam ni ta tersina ni kagawad ko nang. Ibagaman ta agawid ta o may agluto. Ay na, Kapitan, nakarikop jay tersina ni Mari Kwanang. Ne. Apay na nakarikap. Diyak mo Napananangay nga ron, di banang. Amangan mo no nagkuyog da arimwarkin ni Mari Kwanang. Adalakit din napananda kitang agkumari. Pimanaw da, didak man lain tugaw. Jak pa'y kiti amo nga anda napananda. Insikreto dala ang kanyak. Anya mo dagijayan ako kumari, Kapitan. Isik-sikrito dati papananda kanyak. Anay tayo, tayo ko na makasapulam. Bagas, Kapitan. Awan iluto may kinibadong kaw. Nagkapuam na natuyang. Di tabalay da, Kapitan, tanapanak bimulod iti bagas da. Nakarikap mo ngamin da itatersina ni Mari Kwanang. Amok no sa dino tinapananda, nana. Ha? Amaum, nakitam ida? Napanda nagbuya iti sinay. Didak man lain ayaban. Mas dawak nga raw. Ay, nasakit tinakam ko kadakwada. Nabatad asaan da ka akayat akadwa, nana. Saan da ka akay-kayatin ako marida. Kas tanga-tangag paisaw, jipaw. Amok no sa dino tinagbuyan da iti sinay. No kayat mo, itulod kay Jay. Ay, agsisina kamay, no kastoy lang. Tapay manay. Agasam man, napanda nagbuya iti sinay dagiti kukumaray, adidak man lain ayaban. Day talang gumurgura ka. Kay, asino kumatisan nga agsakit tinakam na ngay, iti dayto nga inaramid da kanya. Agluto ka kay Dain. Si kanti aglutaw. Papanamaya. Ay, mapanak agbuya iti sinay. Agtutulad ka, mate. Agkikita kamin ijay pagsinyan. Nanatuyang, kunakon kat at talagang agsubli ka dito'y paradaan. Ay talaga jipaw. Iso nga itulod nak, ijay nang itulodam kadagiti kukumaray. Ay katuna, nana. Ayos, adamanan pasaheros kon. Iso dalang ay ati kabailan na ti agbuya iti sinay. Iso nga rod amapan kamay. Kigtota man ida. Ay katuna. Ala, aglugan ka nga rudain. Ay naman, itay pa'y lang agsangsangit. Apay ngay, kat nalpas mo't tanya makapasangit apasat da ito'y apelikula. Nalpasan aya. Wen Mari, itay pa'y analpas. Ay, di mo man laing bagbagamay. Sangit ang mutla, sangit ay. Nakaturog ak matlangan ay Mari. Ha? Saan ka nagbuya? Nakatunglupak nga raw. Ay, kita man nga rod, Maray. No makapasangit pa ilaang tay buy-buyaan ta. Saan samot taon? Sigurado ka? Saan Mari? Isadeng mo ti agsangit, Mari. Sumardeng kan
Ha? Na, Mare, nangag mo day dyan. Kasla katawa ni Marituyang. Ako rin man tadunggak anay baga. Katawa na nga agpaiso, Maray. Linibasan ka. Ang Ay, apay ngay nga isumot ti mangmangag tang agkakatawa. Karkaro na. Ay, mangibabay na talaga. Saan mo't anak kakatawa ko'y pelikula? maya. Nga raw daw. Ay, inta pagsardangan, Maray. Iso nga agpaiso dahi ta nakatugaw dita igid, Maray. Hoy, Marituyang. Maray, Hmm, apay nga daka dito. apay, dakals. Imay kayo adidak pa'y inayaban. Isukat asaan da ka nga inayaban tamang ibabain ka manod. Apay kumamang ibabainak. Damagambay lag, katawa ka ang katawa. Saan mo't nga rod ang makapakatawa day ta pelikula? Ay, saan aya? Ay na, di mo madlaw ang nakaulimak dagiti agbuy-buya. Si kalaang mat tinakatagtagaray. Ay, kunak, ano makapakatawa? Anyang ingarod day tao, drama? Katwang. Ay kitagsangit tayo ngarodan, ah. Nalpasan ati panagsangit. Kahit anyang ngarodan nga iti sumarunaw. Agawid tayaw. Kasangsangpet ko pa ilaan, agawid tayo na dagas. Mabitla ang tagsangit takpay. May kayo aglugan ay. Si kamanan. Inururay kayo dito iruwar ti pagsinyan. Apay, awan sa balin a pasaheros mao. Apay, kagawad. Saan yu akayat nga dan adagos pagluganan yaw? Saan kayong aguray, pay? Pudnumot kit diti bagbagana, kukumaray. Ay kat aglugan tayo nga roden, Umanay kami nga rod at alaw, dito tricycle mao. Kumanay kayo, apay kiti nasaan? May mayat matlaeng, nutalo kayong agkakadua kanayaw. Wan man, jak amo kadag ito'y ako kumarik numaminsan. Ibati dakidain. Apay nga minta ibate yun ni Kumario at Tuyang. ay na, nakatagtagari nga rod, ije pagsinyan. Ay kat uray Nalakalak mo't kakasasarita na niya Kumario. Sa bagay mo't kit di Oh, nakaluto akon, mangantan. Nakayat timangan. Apay manan, kunak man numabisin ka ako nam. Apay nga min na pinanawan nak. Adi mo man la imbaga mapan kagayam agbuya iti sini. Kat, anya nga rod ti kayat mo, inteng. Ay ayawan nakmat Na, Gumurak mo't kanubasit. na, ay makaamu ka. Saan mo't asyak ti mabisinan? Kunak ano si kati umay ijay balay, Maray. Una ako mamaray, nga magsipsipot maot ni Marituyang. Pampanunutan nan sa asanta manen nga iraman no ada plano ta. Ayaban takit din. Ayaban ta dito'y tersenam. Taplanwan tayo atalaw. Ti sumarunaw, apapanan tayo. Ay, hun Maray. Itay pa'y atalyaw dito. Ala, paya-paya kon. Oh, kita imbay adagos. Agururay laang gayam ama ayaban. Kahit, anya ngay ti sumarunong aramiden tayo, Maray. Mapantayo mo't agbitch akas kadagiti daduma, Maray. Ay wun anya, mayat day ta, Maray. Pag-baiting suten ta ni Marituyan. Ay na, oray saan mo nga ibaga, talaga nga agbating sot dayjay ako marita. Ay, maribanang ken marikwanang. Isurot yung amin ni Mario Atoyang. Tapno na saya at lata, tingkay panaglalangan.
Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan ni Madam Brenda Batuon, dita General Luna. Ala sigay! Ditang tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Sound effects, Joffer Anas Basir. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.